El dolor vuelve loco a un hombre después de que su amada esposa se marcha. Un potro recién nacido rebuzna condenado por sus manos callosas hasta que su hijo pequeño lo arranca del borde de la perdición. Pocos sabían ellos que el frágil potro lo alejaría a patadas del abismo de la oscuridad. Héctor entró a trompicones por la puerta trasera, con el fuerte olor a whisky en el aliento. Sus pesadas botas golpearon el suelo de madera deformado, levantando polvo que brillaba tenuemente en la tenue luz que se filtraba por las ventanas agrietadas. Tiró una botella vacía sobre la mesa, donde golpeó contra una taza astillada, y se dejó caer en una silla. Sus ojos inyectados en sangre recorrieron la habitación, vacía, silenciosa, sin vida, igual que él. ¿Ya está lista la cena, chico?, ladró, con voz áspera como la grava. Desde la esquina, Mateo asomó la cabeza, agarrando una olla abollada. Las manos del niño de 8 años temblaban mientras removía un fino guiso de patatas y sobras. «Casi, papá», susurró, apenas audible por el silbido de la estufa. Su cabello oscuro le caía sobre los ojos, ocultando el destello de miedo que había en ellos. Héctor gruñó, echándose hacia atrás. «Date prisa. No tenemos toda la noche». Se frotó la mandíbula con barba incipiente, deteniendo los dedos en una cicatriz de hacía años, una época más feliz que se negaba a recordar. Afuera, un débil balido rompió la quietud. Mateo levantó la cabeza de golpe, el corazón saltándole. Se precipitó hacia la ventana, mirando a través del cristal manchado de mugre. En el cobertizo destartalado detrás de la casa, un potro recién nacido luchaba por ponerse de pie, con sus delgadas patas tambaleándose bajo un pelaje irregular. Una tenue raya blanca marca su frente, brillando tenuemente contra el atardecer. Héctor siguió su mirada, tambaleándose hasta ponerse de pie. Abrió la puerta de un empujón, dejando entrar una ráfaga de viento seco, y entrecerró los ojos ante la criatura. «¿Qué es esto?», argumentó, con voz cargada de desdén. «¿Otra boca inútil que alimentar?», escupió la tierra. La saliva desapareció en la tierra agrietada. «Mañana se habrá ido. Carnicero se lo llevará». El pecho de Mateo se tensó. «Pero papá, acaba de nacer». «No me respondas», grita Héctor, con la mano temblando como si fuera a golpear. Mateo se estremeció, retrocediendo, su pequeño cuerpo encogiéndose contra la pared. Héctor se dio la vuelta, murmurando, «Inútil, como todo lo demás por aquí». Esa noche Mateo no pudo dormir. Las sangrías del potro resonaban en su mente, suaves y desesperadas. Se deslizó fuera de la cama, con los pies descalzos en silencio sobre el frío suelo, y se arrastró hasta el cobertizo. El pequeño caballo yacía en la paja. Sus grandes ojos negros se encontraron con los suyos. Mateo se arrodilló a su lado, pasó una mano por esa raya blanca. «No eres inútil», murmuró. «Eres una estrella. Te llamaré Estrella». A medianoche, había tomado una decisión. Con una cuerda del cobertizo y una manta de su cama, ayudó a Estrella a ponerse en pie. El viento aullaba mientras la conducía al bosque detrás de la casa, a una vieja cabaña abandonada que había encontrado hacía meses. Las paredes estaban torcidas, pero estaba escondida, a salvo. La metió dentro, apilando paja para calentarla. Los ronquidos de Héctor retumbaron por la casa cuando Mateo regresó, con el corazón palpitante. De vuelta en la cabaña, se sentó junto a Estrella. La luz de la luna se colaba por los huecos del techo. Iluminó esa marca blanca en su frente, convirtiéndola en un pequeño faro. «No te dejaré ir a ninguna parte», susurró, con voz feroz a pesar de su suavidad. «Ahora eres mía». La noche se prolongó, pesada y oscura, pero en aquella choza una chispa parpadeó, pequeña, frágil, pero viva. La choza olía a tierra húmeda y madera podrida, un olor a humedad que se pegaba a la ropa de Mateo mientras abría la puerta chirriante. El viento silbaba a través de los huecos de las paredes, haciendo vibrar las tablas sueltas, pero para él era una fortaleza. Entró, con un manojo de hierba seca bajo el brazo, y sonrió cuando las orejas de Estrella se movieron al oír sus pasos. Ella levantó la cabeza de la paja, sus ojos oscuros brillaban con algo nuevo. Confianza. «Hola, chica», dijo Mateo en voz baja, arrodillándose a su lado. Extendió la hierba, viéndola mordisquearla con fuerza creciente. La cogí del borde del campo. Papá no se dará cuenta. Pasó los dedos por su cuello, sintiendo el calor de su abrigo, ahora más áspero a medida que crecía. Esa raya blanca en su frente captaba la tenue luz del día que se filtraba a través del techo, como la llama de una vela en una tormenta. Se recostó contra la pared, acercando las rodillas al pecho. «Sabes, mamá solía cantarme», dijo, con la voz apenas por encima de un susurro. Decía que sus canciones podían ahuyentar la oscuridad. Papá también sonreía entonces. Nos sentábamos junto al fuego y él contaba historias, locas, sobre cabalgar por las llanuras, libres como el viento.
Su sonrisa se desvaneció. Ojalá la hubieras conocido, Estrella. Te habría querido. Estrella relinchó, tocándole la mano con el morro. Mateo se rió, un sonido pequeño y poco común, y le rascó detrás de las orejas. Supongo que ahora solo estamos nosotros, ¿eh? Montaremos algún día. Ya lo arreglaré. Ya lo verás. De vuelta en la casa, el aire estaba cargado de un peso diferente. Héctor se desplomó en la mesa, con una botella medio vacía en la mano, el líquido ámbar chapoteando mientras la inclinaba hacia atrás. Su camisa colgaba suelta, manchada de sudor y suciedad, y sus murmullos llenaban la habitación, maldiciones y fragmentos de viejas discusiones. Mateo se deslizó en silencio, dejando un plato de cortezas de pan y sopa aguada. «¿Dónde has estado, muchacho?», farfulló Héctor levantando la cabeza de golpe. Entrecerró los ojos, inyectados en sangre y sospechosos. «¿Solo atrás?», mintió Mateo manteniendo la mirada en el suelo. Sus manos se movían inquietas a la espalda, todavía cubiertas de polvo de paja. «A la parte de atrás, ¿eh?». Héctor resopló, dejando caer la botella. «No creas que estoy ciego, estás tramando algo». Sin embargo, no insistió, solo dio otro trago y despidió a Mateo con un gesto. «Fuera de mi vista». Mateo obedeció, retirándose a su rincón de la casa, pero su mente seguía en Estrella. Todos los días robaba momentos para visitarla, robaba zanahorias de la despensa, llenaba un cubo agrietado con agua de arroyo, tejía historias sobre una vida más allá de San Valle. Estrella escuchaba, inclinando la cabeza como si entendiera, y su confianza en él se profundizaba con cada visita. Ahora se erguía más, con las piernas más firmes, y cuando él se acercaba, ella daba un paso hacia él, ansiosa por su contacto. Una tarde decidió arriesgarse más. Había visto un saco de patatas magulladas en el sótano, demasiado blandas para el gusto de Héctor, pero perfectas para Estrella. Esperó a que su padre saliera tambaleándose al porche, con la botella en la mano, y luego bajó corriendo los escalones chirriantes. Agarró 3 patatas, se las metió en la camisa y subió deprisa. Pero cuando llegó a la cocina, la sombra de Héctor se alzó en el umbral. «¿Qué es eso?», gruñó Héctor, con voz aguda a pesar de la bruma del alcohol. Se tambaleó hacia adelante, agarrando la camisa de Mateo. Una patata cayó al suelo con un golpe sordo. «¿Ahora me robas?». Agarró el resto y las arrojó al suelo. «¿Crees que tengo una maldita organización benéfica? ¿Qué estás comiendo a mis espaldas?». A Mateo se le hizo un nudo en la garganta. «Nada, papá», tartamudeó, con la mirada fija en el suelo. Solo tenía hambre. Héctor se alzaba sobre él, respirando con dificultad, con el puño apretado. Por un momento pareció que iba a golpearlo. Luego se limitó a burlarse, dándole la espalda. «Mentiroso», murmuró, tambaleándose hacia su silla. «Piérdete». Esa noche, Mateo regresó a la cabaña, con la mejilla ardiendo por las palabras de Héctor, que le habían dolido más que cualquier golpe. Se hundió junto a Estrella, acariciando su melena, ahora espesa y enredada. «No sabe de ti», susurró, apoyando la frente contra la de ella. «Y no lo sabrá. Eres todo lo que tengo, chica. Contigo no tengo miedo de nada». Afuera un búho ululó, su llamada aguda y espeluznante, atravesando el silencio del bosque. Mateo se estremeció, apretando más su delgada chaqueta. El sonido persistió, como una advertencia entretejida en el viento, una sombra que se acercaba sigilosamente, una que aún no podía ver. La lluvia golpeaba el techo, un tamborileo implacable que sacudía la casa y ahogaba el mundo exterior. Dentro, Héctor estaba tumbado en la mesa, con la cabeza apoyada en un charco pegajoso de whisky derramado. Botellas vacías rodaban a sus pies, tintineando con cada movimiento de sus botas. El aire apestaba a licor y sudor, lo bastante espeso como para ahogarse. Mateo estaba agachado en las sombras junto a la estufa, abrazándose las rodillas, con la mirada fija en la ventana donde los relámpagos destellaban como una cicatriz irregular en el cielo. Héctor se movió. Un gemido sordo retumbó en su pecho. Levantó la cabeza, parpadeando con ojos borrosos, y luego rugió. «¡Clara!». El nombre salió de su garganta, áspero y entrecortado, un grito por su esposa desaparecida hacía mucho tiempo. Agitó un brazo y una silla cayó al suelo con un estruendo. «¿Dónde estás, maldita sea? ¿Por qué me dejaste?». Su voz se quebró y golpeó la mesa con los puños temblorosos. Mateo se apretó más contra la esquina, con el corazón palpitando. Ya había oído esto antes, las diatribas de Héctor cuando estaba borracho, la forma en que se desataba en una tormenta de dolor y furia. Pero esta noche se sentía diferente, más pesada, como si la lluvia estuviera presionando algo oscuro en las grietas de su hogar.
Esperó, respirando apenas, hasta que la cabeza de Héctor volvió a caer. Sus murmullos se desvanecieron en ronquidos. Luego se escabulló. La lluvia lo empapó al instante, pegándole el pelo a la cara mientras corría por el barro hacia el bosque. Tenía que ver cómo estaba Estrella. El techo de la cabaña tenía goteras y no podía soportar la idea de que ella temblara sola. Pero detrás de él, inadvertidamente, los ojos de Héctor se abrieron. Entrecerró los ojos por la ventana y vio cómo Mateo se desvanecía entre los árboles. Su mandíbula se tensó. En la cabaña, Mateo se sacudió el agua de los brazos y se arrodilló junto a Estrella. Ella relinchó suavemente, dándole un codazo en el hombro, mientras él le lanzaba un puñado de heno empapado que había escondido antes. «¿Estás bien, chica?», le preguntó, alisándole la melena húmeda. «La tormenta es ruidosa, pero aquí estamos a salvo». Un trueno retumbó, sacudiendo las paredes, y él forzó una sonrisa. «Solo tú y yo». La puerta se abrió de golpe. Mateo se quedó paralizado cuando Héctor apareció en el marco de la puerta, la lluvia chorreando de su abrigo, un palo de madera agarrado con fuerza en la mano. Sus ojos, enrojecidos y salvajes, se clavaron en Estrella. «Así que esto es», gruñó, entrando. La cabaña pareció encogerse bajo su presencia. «¿Me has estado ocultando esta cosa? ¿Le has estado dando de comer? Papá, no». Mateo se puso de pie a toda prisa, con la voz temblorosa. «Ella no hace daño a nadie». «¿Ella?». Héctor soltó una risotada áspera levantando el palo. «Es una maldita bestia, y tú eres un tonto». Se abalanzó hacia adelante, apuntando a Mateo, pero el chico se lanzó frente a Estrella, con los brazos abiertos. «Muévete, chico, o te va a ir peor». «¡No!», gritó Mateo, con la voz cortando el rugido de la lluvia. Temblaba, con la lluvia y las lágrimas mezcladas en el rostro, pero no se movió. «¡No puedes llevártela!». El brazo de Héctor se congeló en pleno movimiento, jadeando. Por una fracción de segundo, la rabia se convirtió en confusión. Entonces Estrella se movió. Con un repentino estallido se encabritó, sus pezuñas delanteras golpeando el aire, y cargó. Su hombro se estrelló contra Héctor, enviándolo a caer al barro de fuera. El palo salió volando de su mano, aterrizando con un sordo chapoteo. Un trueno retumbó en lo alto, iluminando la escena. Héctor de espaldas, Mateo jadeando y Estrella erguida entre ellos, sus ojos ardientes como carbones gemelos. Héctor la miró fijamente, la lluvia golpeaba su rostro, su pecho subía y bajaba con fuerza. «¿Qué diablos?», dijo con voz ronca, limpiándose el barro de la mejilla. Miró al caballo y luego a Mateo, que agarraba la crin de Estrella, jadeando, con el desafío grabado en su pequeño cuerpo. La tormenta seguía arreciando, pero en ese momento algo cambió. La mirada de Héctor se suavizó, no mucho, solo un poco, pero lo suficiente. «¿Por qué la proteges?», murmuró, casi para sí mismo. Su voz era baja, arrastrada, pero había una pregunta en ella, un hilo de algo enterrado en lo profundo. Se impulsó hacia arriba, tambaleándose, y se pasó una mano por la boca. «¿Por qué?». Mateo no respondió. Se quedó allí de pie, con la mano sobre Estrella, su silencio más fuerte que la tormenta. Héctor encogió los hombros y por primera vez en años sintió un dolor punzante, un dolor leve y desconocido bajo el entumecimiento. Giró la cabeza y miró hacia el bosque oscuro, mientras la lluvia se llevaba lo que quedaba de su furia. La mañana después de la tormenta amaneció gris y tranquila, con un silencio pesado que se apoderaba de la casa. Héctor estaba sentado en el porche, con las manos alrededor de la cabeza y los dedos hundidos en el cuero cabelludo. Su abrigo colgaba húmedo sobre la barandilla, goteando sobre las tablas agrietadas. Miró fijamente el patio embarrado, el recuerdo de la noche anterior parpadeando como un mal sueño, la carga de Estrella, el desafío de Mateo, esa pregunta que no podía dejar de lado. Le ardía la garganta, esta vez no por el whisky sino por algo más punzante, algo que no había sentido en años. Mateo salió, con una taza de agua de hojalata que le temblaba en las manos. La dejó junto a Héctor sin decir una palabra y se quedó un rato, frotando los dedos descalzos contra la madera. Héctor la miró y luego al chico con la mandíbula apretada. «Siéntate», gruñó con voz ronca. Mateo obedeció, sentándose en el borde, con ojos cautelosos pero firmes. Durante un largo rato ninguno de los dos habló. Entonces Héctor cogió la taza, con los dedos temblorosos mientras se la llevaba a los labios. Bebió lentamente, la frescura atravesando la niebla en su cabeza. «No he estado bien», murmuró, mirando al horizonte. «No lo he estado desde hace mucho tiempo». Mateo permaneció en silencio, esperando. Héctor dejó la taza, con más fuerza de la que pretendía. «Ese caballo podría haberme matado anoche. ¿Y tú?
Te quedaste ahí como si yo fuera el enemigo. Se frotó la cara con un destello de vergüenza. Quizá lo sea. Esa tarde tomó una decisión. Tiró la última botella de whisky al suelo, viéndola empaparse con las manos tan apretadas que le dolían. Los antojos golpearon con fuerza. El sudor le perlaba en la frente y maldijo con los dientes apretados, paseando por el patio. Mateo se mantuvo cerca, trayendo agua, apilando leña, sin empujar nunca, pero sin alejarse tampoco. Al amanecer, Héctor encontró a Estrella esperando junto a la cabaña, con la cabeza alta, esa raya blanca que captaba la primera luz. Se quedó paralizado, luego se acercó, extendiendo una mano temblorosa. Ella no se inmutó. Los días se convirtieron en semanas. Héctor sacó tablones astillados del cobertizo y los martilleó para convertirlos en una valla adecuada, con el sudor goteando en sus ojos. Mateo le seguía, dándole clavos y señalándole los huecos. Juntos cavaron un parterre para zanahorias, plantas pequeñas y obstinadas que se abrían paso en la tierra dura. Héctor tenía las manos llenas de ampollas, pero siguió adelante. Cada golpe de martillo le picaba el interior. También aprendió a Estrella. Al principio se tambaleaba con el cepillo, enredando su crin, pero Mateo le enseñó. Movimientos lentos, presión constante. Ella creció bajo su cuidado, su pelaje reluciente, sus zancadas firmes por el patio. Héctor se sorprendió mirándola, maravillado por la fuerza de esas patas que una vez había calificado de inútiles. «Es increíble», dijo una noche apoyado en la valla mientras Mateo le rascaba las orejas. Una tarde el sol se puso bajo, pintando los campos de dorado. Mateo se subió a la espalda de Estrella, agarrando su crin mientras ella trotaba en torpes círculos. Héctor estaba de pie junto al porche con los brazos cruzados, y algo se abrió en su interior, un recuerdo de Clara riendo con el pelo alborotado por el viento. Sus labios se crisparon, luego se curvaron. Una sonrisa oxidada se liberó después de años de óxido. «Mírate, chico», llamó, con voz ruda pero cálida. Mateo sonrió y Estrella sacudió la cabeza, orgullosa. Solo esa noche Héctor se sentó junto a la valla, sintiendo el aire fresco en la piel. «Gracias, Estrella», susurró, y las palabras se le escaparon sin querer. El caballo pastaba cerca, una sombra silenciosa en el crepúsculo, y por primera vez sintió que el peso se aliviaba, solo un poco, pero lo suficiente. Meses después, la granja se despertó con el canto de un gallo, su llamada aguda contra el zumbido de los grillos que se desvanecía en el amanecer. El aire transportaba el aroma de la tierra fresca y las verduras que brotaban. Zanahorias y judías que ahora crecían en hileras ordenadas donde antes reinaba el polvo. Mateo salió de la casa, con su risa resonando mientras perseguía a una gallina que aleteaba por el patio. El sonido bailaba a través de las ventanas abiertas, ligero y libre, una melodía que el lugar no había conocido en años. Héctor lo seguía más despacio, un sombrero gastado que le protegía los ojos, un cubo de comida balanceándose en su mano. Sus pasos eran ahora firmes, sin tambalearse, sin temblar. Se detuvo junto a la valla, observando a Mateo arrojar grano a las gallinas, sus cacareos mezclándose con la charla del niño. Estrella se acercó trotando, con el pelaje brillante bajo el sol de la mañana y los músculos ondulantes. Ella le dio un codazo en el hombro a Héctor y él se rió entre dientes, un sonido bajo y cálido rascándose la mandíbula. «¿Hoy eres muy glotona?», dijo, echándole avena en el comedero. Lo habían construido juntos. Después de la valla y el jardín, habían remendado el gallinero, tendido alambre para un tendedero e incluso pintado la casa de un azul descolorido con latas que habían recogido en el pueblo. Estrella se mantenía en el centro de todo, su presencia era un pegamento silencioso. Mateo la acicalaba a diario, trenzándole la crin con dedos torpes, mientras Héctor le construía un cobertizo para que tuviera un refugio, silbando viejas melodías que no había cantado desde los tiempos de Clara. Una noche se sentaron en los escalones del porche, con el cielo teñido de morado. Héctor sacó un cuchillo de su bolsillo y talló un palo con forma de caballo, con manos seguras pero suaves. «A tu madre le encantaban las estrellas», dijo con la mirada fija en la madera. «Decía que eran promesas, pequeñas luces que nunca se rinden». Le entregó la figura a Mateo, que la dio la vuelta y trazó las líneas con la yema del dedo. «Ella estaría orgullosa de ti, chico, muy orgullosa». Mateo sonrió, apoyándose en Estrella, que se había tumbado a su lado con la cabeza apoyada en el escalón. A ella también le gustaría esto. Nosotros aquí, juntos. Héctor asintió, con un nudo en la garganta, pero lo tragó, dejando que el silencio los abrazara. Más tarde, bajo un manto de estrellas, Mateo se posó junto a la puerta, con la mejilla pegada a la cálida espalda de Estrella.
No sé por qué viniste a nosotros, susurró, con una voz suave como la brisa nocturna, pero creo que tal vez fue para arreglar las cosas, para traer de vuelta a papá. Sus palabras flotaron, sencillas y seguras, y detrás de él, Héctor se quedó en las sombras de la casa, escuchando. Su pecho se apretó, esta vez no de dolor, sino de una calidez que había olvidado que podía sentir. Al anochecer siguiente, Héctor se paró en el umbral, agarrándose al marco de la puerta, con la mirada perdida en el campo. Estrella pastaba allí, su silueta nítida contra el resplandor de la luna, esa raya blanca en su frente resplandeciendo como una estrella guía. Mateo pasó corriendo, llamándola por su nombre, y ella levantó la cabeza, moviendo las orejas, lista para seguirlo. Héctor no lloró, las lágrimas no eran su estilo, pero su boca se curvó en una sonrisa, tenue pero firme, señal de algo nuevo. La granja no era perfecta, el techo todavía crujía, la tierra luchaba contra cada semilla, pero ahora respiraba, llena de ruido, color y esperanza. Y a medida que la noche se hacía más profunda, Héctor supo que, por muy espesa que hubiera sido la oscuridad, una pequeña estrella había sido suficiente para iluminar el camino.